martang yang mahita. Dami ni di bata na sumurong sensalu na roha iman na mga ramuti ati-ati do pikiran na di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras madihita salu na barita na uli na gabihata ni di bata dihita iman na tersura di buku Evangelium Matius bidu 21 ayat sada satu ayat 10 sada tangi kamu mahatani di bata. Dibongoti Tuhan Yesus huta Jerusalem. Dungi laho madapot toku ta Jerusalem sah manasida tu sosorbit pagi madonok ko dulu jetun siani disuruh Yesus sisian na dua halak. Nin nama laho mahamu tu sosor da di julu gunawan. Mami terjumpa kamu madisita bat khalode sadarak dohod anakna harhari jalatu hamu mai tuang. Jadi molo tungaro namadok hatana tuhamu alusi hamu ma nariko dui di tuhani dungi pitor luason nama alai masa pesi songoni asa jupang nabi nahin nanya tahun ni panurangi babuah hamu ma tuburusiun idama naroma rajami manaputho nalabu lurohana halu didohudulan na dohot anak ni halu dibuban. Dungi laho ma akka sisyani patupahon na ni Jesus tu nasida diwan nasida mahalo di dohot anak na dia pe maulus na tu gijang na laos di pahudul ma Jesus tu atas na di basyan na topi pahibakon ulus nasida tu dalani na di banari lihi akarating nihaw jadi di pasarakot tusing. Alay sudina toropi akana di juruna nang namangi siyapu di pe mangulupulupon Hosian na di anak ni Raja Daud inasupan sumanarong marhiti-hiti guard ni Tuhani Hosian nama di kicang. Jadi dinabongoti ibana tuhuta Jerusalem gaor ma nasahutai akanin nama isido halaki. Jadi dipadok na toropi ma Jesus panarang dui nasian huta Nasaret na diluat Galilea. Ido saha na. Dihamudo nga saha porsyaon di bagasan Jesus Kristus dorang sota pahiba-hiba tupukon adong masada barita na mardonga puda. Ima sada soldado manang prajurit na haposan. Sahalak soldado na haposanon jala na terampil dalam hal ima dalam penembak jitu do amake Miriam terguardo soldadon ahli menembak do ahli ima memakai Miriam. Isa datiki di jo kumadan nama ibana ditiki mark orang jala di jo memana di jo hut laho manebak do membidik sada markas manang sada jabu natongo dijawi dibereng adong musuh dungi itiki di jokomadan na ibana asa di dokma dibidik jala asa ditembak di Miriam ima jabui dosai dioloi prajurit ima ditembak ma dibidik pas musuh jala tongom matutu jabui hancur inganan pertabunan ni musuhnya ditembak soldadui hancur ma musuhnya. Sang komandan senyum dan tertawa lasi marohana bahagia. Uma ditiup pundak ni
Soldaduno prajurit no. Mantap, mantap, mantap ninni mana. Luar biasa tembakan, luar biasa bidikan munin. Alai terbering kuadan nema, bah sunguna marsa, sunguna sidi amat soldadu prajurit nana. Disukru mana. Kenapa kamu sidi? Seharusnya kita tertawa dan bangga-bangga. Kok kamu bersedih, Ninna? Dungi Roma soldadu Maddo. Bagaimana Pak Komandan? Saya tidak sedih. Rumah itu rumah saya, Komandan, dan rumah saya hancurkan. Itu baru saya bangun, Komandan. Baru saya dirikan sendiri, Komandan. Dungi didok Komandan nema. Dungi dibering soni didok mah. Begitu bahagia dan melihat ketaatan, kesetiaan sebagai prajurit menanggung konsekuensi persuruan di Komandan. Kamu rela mengorbankan apapun, mengorbankan berisiko apapun. Gabi doho ma Komandan ne terharu doho tangis di umama jalala siema rohana marnida soldarune di kerelaan, di ketaatan, di konsekuensi, di risiko di ima soldadui. Alanida makadong saha Porsia. Muluta padumu se tu tema ni manang topik ni minggu ta. Idama na Roma rajam tumopoto. Memang hataon nunga somal. Tabigi jalan nunga jujut. Tabigi rupani nang diaka buku di pada narubi akan naginurahon niya kapanurirang. Jalaido na manugihon ima di bagasan minggu tasadriyon tu minggu palmarong kita. Saberengot tadu hinaarga do marnida serip irohani raja naroy nanaing rotu Jerusalem, nanaing rotu Portibion. Asa tung patar di ida, tung patar teida i manaka dingani ida ma nungaro rajam manopoto. Alani dia makadong saha Porsiaon ado piga-piga na teida siat topikon jalan na pinasaha ni turupukon ruhita. Ado tulu na perjudu ima teida di bagasat turupukon mangoloi persuruan. Itu perjudu teida king di ayat saya satu ayat onomi hidup nebelga mangoloi persuruan. Mangoloi doh Porsia tutona ni na marsuri. Jadi molonga mangoloi di persuruan Porsia ibarat tong tutonan ni na marsuri. Sada kepastian mangoloi dan pola adong disi alasan. Dan adong disi rupani joloni ida matiki manang mabesidalian. Jalanang pola po ikusukunon. Tidak manak ni songon barita namar donga pode ilustrasi ini. Tangi sukun songon si Abraham. Tudi lang ninar pare. Bahkan nanaw kibat idud nang nangidot di bagasan persuni diame unang gabi tabayan atong rupani suku-sukun lautu dia. Sada persuruan na tuhita iko berengot taro persuruan ni lahu pamilito songon padok ni di bata tuhita. Mangoloi persuruan ni buha mahita menyikapi di pangolota. Rabu ido tasigar kamnuse songo Kristi kita ditugas di ulaun di persuruan na saat tuhita. Dia kauda bahamolo di hapar haladon manang di akaudaw ni huria. Maseding gado molo tasulik muse tasungguli ado dohonota molo taingot di persuruan ni di bata. Ala molo taingot do di persuruan ni di bata. Rar baru terpani gabi marsorak-sorak jala dohonota manak kengani di pangoloyo ni soholan
dia me mabain las rohani di bata ido ngebelga nataingo di persuruan masa pelihita. Napaduahon ama rohon tamsi napaduahon. Setrupuko tidak do torup niroha kerendahan hati. Yesus, Tuhan Yesus naking mana kasih naing berengot tado toruk niroha mana kasih ado dipakai raja nang pakionna di bah mulu raja ni portiokan tortu laki tabado ke persiapan tabay dung ka aka pengamanan maka mungkin dohonota bainota ma dia ma asa nyaman bahkan peralatan canggih mano madlaho macalo raja alay tayo di baga sa trupo tom i manaking toruk nirohan buasa ay ro Jesus mamaki haludi do dang adong felanana haludi buru-buru musedo haludi nageling musedo itu benar sedigo barang jujur haludi songun rendah alay tor na toropi luar biasa do Victor mabuanakan ulus nabi do gabi diban pelana Uhud majuju Uhud mengeluh-ngeluhkan pola do Osana tapatan na dan pola diban nasida karpet merah rupani lau manong raja alay itor diban nasida do akka ulus na sian toruk nirohanai dia makadong saha persyaon kudu sada nanay tapeo sada pemimpin sada raja pemimpin yang baik manang parmahan manang raja nanang roi so ni do nanang idot tarpani dang merepoti agarong direpoti raja dang direpoti jol mana toropi amai taida di pertikiano ba ngiri do ni umarupani akka raja bapola do miliaran do triliunan holan holan rotu sada huta bahkan buidu kebe habis anggaran sehirana di permaks nama sudi dan nama dok paling naso perlu alai idota bagaimana merakyat bagaimana i masa sitongna keteladanan songonna pinetru honi Tuhan Yesus Kristus unang olan formalitas alain di keteladanan ini dura dang mimbibani yang garan rotu sada huta ko kabis sekian puluh juta rotu sada inganan ko kabis sekian juta i perma dala di perma dinggad do alay dinggan be alay unang sape habis miliaran rupani tapi pakorhon na dangaro lebih bagus dipakai anggaran ini ini dipakai untuk kemajuan alay sada role model na pinatuhan ni Tuhan Yesus doi manakangani bahwa Yesus juga mau melakukan dengan sebuah kerendahan hati yaitu mamakai haludi dan dipakai mana huda siapa sepilih alai haludi do namurai do tujuannya hanya satu yaitu dengan sebuah kerendahan hati napatuluhum ama berngota musena pinasa ni turpukon ima panomunamuon dirace dipangido siya kita di panomunomota nang bongot rajai tu bagasta tu dirita tu keluargata tu margata tu gerejata tu bangsota nang Roma ibana Tuhan tidak meminta supaya kita di manakang ini boros apola dipangido di bata nekon benom musonon iko benom musonon iko mangusungoko iko mabesongonoko ibenosono tidak tetapi bahwa dalam panomunamun imanakangani pajakonota kita mau apa yang harus kita berikan kepada Tuhan
pengorbanan bahan ita manada ra masay ulidora molo tajahan sian rum walu ayat 20 taringot tu i manakangani panomunomota nang panadota tu debata di rum walu ayat 20 sono didok disi alay taboto do saluhu do manupa tu nadinggan di akan namar holong ni rohan debata akan najinuna siat tahina hiyan Tsushima nakangi arahon muluta di panadota do di panomonomota tu raja ima Jesus Kristus. Habobongo ni Tuhan Yesus tu Jerusalem o masadadalan ni dibata. Paposorohan na toropi nang rohat tasudi sa tu saunari. Iba na do rajata na Romano putita tajako may bana. Tajalo may bana. Nung ngalilingi Jesurakon di pada narubi satu panebar sa tu saunari. Jesus do debata naro manopotita perdosa. Jalan naro songo jolman na gabi ro ibana imama numekosana. Ibana do patupahon hadwa kita. Taingo man dilihod debata do hosane. Ilihod do imana songon raja ng ro dang adong do raja songon ni di Portibion. Ibana do raja na olo tersilang. Ibana do gabi raja na selinga. Ibana do raja na pinasa ni debata. Si patu pahaluaw ni sadok Portibion. Atong tapapos marohatta mangihuton raja. Jala jako tatiru may ibana. Manguloy parsuron nay marturut ni roha di panamunomotay. Laos ido gabi sada ucahan di ngulu ni hapor siota. Ala niya makadungan mananga pinamasa na hot hita may huton ibana. Mamuji do pasangapon raja ng Roy. Amen. Mauliate mariho ali Tuhan debata marhiti hatam na beni. Amen.